tere , tulemast siin jälle Fort Norte . kui sa ei teadnud , nad ei kuule mind , kui sa sind õigemini , sa loll . nii , täna mängime bot'i mängu . ja see ei ole bot mäng . ja tänases videos on üks bot ka . ja väga suur spreii käis siin . no ega sa parem ei ole . kus see Eerik on ? minul tuleb mingi suvakad . nii ja see üks Kevin , üks Oskar on ma ei tea kus kohas . väike laps ei ropenda . ja kas keegi võtaks minu repuuti ka vä ? see Eerik on .